Партия «Демократический альянс» включила создание Крымско-Татарской автономной республики в свою программу. За это проголосовало большинство делегатов партийного съезда, состоявшегося на прошлой неделе. В партии хотят изменить статус АРК в Конституции страны и там же признать крымских татар, караимов и крымчаков коренными народами Украины. В Меджлисе надеются, что Демальянс будет не одинок в этом стремлении. Стратегічний шлях щодо деокупації Криму. Бо ми ж боремося не за територію, ми боремося, по-перше, за право людей на самовизначення, право людей на їхнє врядування, на їхнє право голосу, на їхній вибір щодо того, як повинна розвиватися та територія, на якій вони проживають. Зараз ми повинні створити більшість в суспільстві і достатній тиск, аби політики ухвалили таке рішення і провели це рішення через парламент. Але якщо раптом цього не станеться, то вважаю, що ми повинні йти далі на парламентські вибори на наступні з цією установкою і реалізовувати це через новий парламент, якщо нинішньому це не вдасться. Я надеюсь, эта партия не останется одинокой в своей такой позиции. Контрольным моментом для тех или иных депутатов, которые себя связывают с разными партиями, будет голосование в Верховной Раде по проектам законов, и все-таки мы надеемся, состоится голосование по изменениям Конституции Украины тогда, когда оно будет внесено со стороны Конституционной комиссии.